¿Qué onda, amigas? ¿Cómo están? ¿Se acuerdan que me dijeron que querían videitos más seguido? Bueno, pues luego en chinga me puse a hacerles no sabía ni de qué iba a tratar ni mucho menos, pero me acordé que las sillas estaban puerquísimas, así que me puse luego, así como amaneció, a desarmarlas antes de que me ganara el sol, porque si no, el sol me iba a acabar allá en el patio, y ahorita está la sombrita, está rico. Entonces, bueno, pues aquí estoy desarmando la silla. Primero le estoy quitando los 4 tornillitos que tenía para poderle zafar el asiento, porque el respaldo de la silla sí se puede quitar y ese se puede echar a lavar a la lavadora. Ya no batallamos con ese. Lo único que sí tuvimos que lavar a mano pues fueron los asientos, porque esos tienen tabla por dentro, entonces si se llegan a mojar, pues obviamente que esa cosa que trae adentro, el MDF o tabla, no sé qué traiga, pues se infla, entonces no queremos que pase eso. Amigas, vean nomás cuánta mugre tenían aquí acumulada, como que en medio del cojín y del asiento se juntaba mucha boronita, muchas cositas, tierrita, polvito, y como hemos estado trabajando con yeso y con varios materiales, pues nunca cubrimos estas sillas, ¿no? Y es su primer lavadita, cabe aclarar que es su primera lavada, entonces apenas las voy conociendo por dentro, que tienen un plastiquito. Me imagino que ese plástico es para que no tenga contacto el agua, en dado caso de que se lleguen a mojar, con la esponja que trae por dentro. Pero aquí están viendo ustedes cómo se quita rapidito la funda. La verdad es que no me costó nada de trabajo, fue bastante fácil quitársela. Lo difícil fue ponérsela, pero pues tampoco fue imposible. Y aquí estas sillas que estoy ya por desarmar eran las más sucias de todas. Teníamos 4 sillas que estaban sucias, pero todavía un poquito decentes. Y estas 2 fueron las que ocupamos cuando quitamos lo del tirol del techo. Entonces ya se imaginarán cómo están de blancas, horribles, asquerosas. Y ahora nos pasamos al área donde está la lavadora. Está bien chiquito, pero sí quepo. Entonces, bueno, ya quité las cosas que tenía ahí encimita, como mi teléfono, porque estoy escuchando música. Así me gusta más hacer las cosas. Y ahorita ya estoy echando las fundas a la lavadora porque voy a empezar a llenarla. Le estoy echando tantito jabón en polvo, es Salvo multiusos. Me hice fan, se los juro que me gustó muchísimo, apenas lo probé, entonces ya no lo suelto. Y ahorita estoy partiendo tantito jabón del Carisma, que les enseñé creo que también en el video anterior. No me patrocinan, pero huele bien rico. Y ahorita lo que voy a empezar a hacer es cortar el jabón en cuadritos, así unos cubitos chiquitos, porque de esta manera me gusta agregarlos a la lavadora para que se disuelvan más rápido. Y los voy a echar en este frasco que utilizaba anteriormente en mi cocina. Es un frasco de café para tenerlos ya a la mano cuando los necesite, porque pues antes lo que hacía era que cada que iba a ocupar de este jabón le tenía que cortar y así, pues nada, como que ya facilitarme un poquito y hacerme un poquito más práctica. 20 minutos después. Oigan, qué horror, ¿ya vieron el agua cómo está de puerca? Bueno, pues se la tuve que cambiar más adelante, le di como 10 lavadas, más o menos con esta agua, después le cambié el agua otra vez, para que saliera ya más blanquita, porque en serio estaba horrible. Ya aquí lo que estoy haciendo es pasar el tripié a otro lugar, para acomodarme un poquito más y me puedan ver desde otro ángulo mejor. Ya ahorita en este botecito voy a empezar a preparar el jabón. En este botecito es donde preparo el jabón para lavar mis trastes, pero como tenía tantito cloro, no me quise arriesgar y se fueran a despintar las sillas, entonces mejor tiré lo poquito que quedaba. Ya después le agregué Salvo en polvo y Salvo líquido también. Ya sé que no era para tanto, pero pues me vi muy exagerada, porque no tengo tampoco vinagre y a mí me gusta lavarlas con vinagre o con alcohol. Bueno, los sillones, amigas, porque las sillas, como les decía, es la primera vez que las lavo, y los sillones, eso sí, los anteriores que teníamos me gustaba lavarlas bastante con alcohol, con Vanish y con el jaboncito para trastes para que sacara toda la grasita o la mugre que tenía ahí bien penetrada.
pero bueno, la verdad es que se limpiaron muy bien para no haberle agregado otra cosa, quedaron muy bien. El chiste es tallarle súper bien, no empaparlas, el chiste es tallarle, y ya después de eso igual me fui a preparar una cubeta con suavitel y con agua, porque ahí es donde voy a estar enjuagando el trapito con el que voy a estar limpiando los asientos de las sillas. Bastó con agregarle un chorrito de suavitel y la cubeta la llené de agua hasta la mitad. Esa agua se va a reciclar, no se preocupen, no estamos desperdiciando nada, inclusive la de la lavadora más adelante van a ver que también la estuvimos reciclando. Pero bueno, ya que llenamos el bote, ahora sí voy a estar exprimiendo el trapito porque ya lo había aventado anteriormente aquí. Este trapo está limpio y es de microfibra, y el resto es básicamente lo mismo que ya hicimos, pero en lugar del zacate vamos a utilizar el trapo, le vamos a pasar varias veces. Ustedes pensarán que no, que el trapo sale limpio. No, la verdad es que sale sucio, por eso es que lo tenemos que estar enjuagando a cada rato. No salió tan sucio, pero sí, salió más mugroso como que el respaldo, como vieron en la lavadora. Yo pensé que lo más sucio era el asiento, pero no, fue el respaldo. Y una vez que salió el primer asiento lo coloqué en esta parte, pero me daba mucho miedo que se cayera encima de mis plantas porque estaba haciendo mucho aire. Ya después los cambiamos de lugar, ahorita les enseño dónde. Al mismo tiempo me entró una llamada, era mi hermano, entonces aquí les demostré que soy buena para ambas cosas, para el chisme y para la limpiada. O sea, pude aventarme las dos cosas a la vez, no pasaba nada, agarraba el teléfono, lo ponía en los asientos, hacía varias cosas a la vez, pero el chiste era que quedaran bien limpios estos asientos porque ya era hora, amigas. Créanme que he pensado mucho que me hubiera convenido más comprar unas sillas y unos sillones de tactopiel. Anteriormente, hace muchos años, cuando vivía con mi papá todavía, teníamos una sala de ese estilo y era bien fácil limpiarla con un trapo húmedo, pero ahorita con estos calores yo creo que me va a sudar hasta la conciencia, entonces por eso es que la pienso mucho, se los juro que la pienso mucho, pero me gusta más cuando son de tactopiel porque la mugre se las quitas rápido. Si se les cae algo líquido a los niños, pues lo limpias rápido también. No lo absorbe el sillón a comparación de que es de tela. Y aparte, pues los sillones ven que ahorita son claros, entonces tengo que estar cuidando que Lisa no se me vaya para allá con comida. Tengo que estar cuidando también a Emiliano, a nosotros mismos, porque a veces uno de adulto ensucia hasta más que un niño. Aquí yo nuevamente, amigas, ahí me disculparán de tanta habladera, pero tuve que quitar el audio porque seguía hablando con mi hermano y nos estábamos pasando unos chismes bien buenos. Nos tardamos como 2 o 3 horas hablando, pero pues así somos de comadres los dos. Ya después acá fue donde subimos los asientos a secar por la ventana del Emi. Por ahí podemos sacarlos y ponerlos encima de la malla sombra. Ahí se secaron más rápido. Solamente estuvimos muy pendientes porque algunos vecinos tienen gatos. Entonces no se nos fueran a venir para acá para la casa y se echaran en los cojines estos. Y pues estaban recién lavados, ¿cómo creen? Ya después también salieron de la lavadora las fundas de las sillas. Ya las estoy tendiendo en unos ganchos para colgarlas en la protección que está arriba. Se seca la ropa de volada. Aparte el sol estaba con todo lo que daba. Y pues se secó en 1 hora, creo. Chicas, aprovechando voy a echar a lavar esta cobija. Esta lavadora no la he probado con esta cobija, pero está bien pesada. En la lavadora anterior no cabía en la centrífuga. Entonces la lavaba y la tenía que tender en los tendederos y el agua estaba escurriendo. Entonces pues esperemos que sí entre en la centrífuga. Si no, pues voy a aprovechar que están allá afuera las sillas para atravesarla. Pero bueno, vamos a echarla a lavar. Ahí ustedes disculparán estas greñas, pero estamos haciendo limpieza, entonces pues no puedo andar bien peinada, ¿verdad? Entonces pues bueno. Me estoy tratando de peinar un poquito, amigas, pero bueno. En lo que la cobija se está lavando, quiero platicar tantito con ustedes. ¿Qué creen? Que ahorita ya como que estoy en controversia? Porque ya que pusimos este lambrín de este lado, como que no sé, ya estoy en conflicto y no sé si realmente va el lambrín con los tabiques o la imitación tabique que pusimos, más bien imitación ladrillo, que pusimos al fondo donde está el ventanal.
como que siento que el color ya no le va muy bien. Bueno, les digo que no sé si solamente esto sea cosa mía o ya no quede muy bien, ya no le vaya muy bien. Estaba pensando yo en meterle otro colorcito, pintar la pared de un color parejo. De todas maneras van a seguir resaltando un poquito los tabiques, los ladrillos, porque pues están un poquito saltaditos, ¿me entienden? O si en lugar de color ladrillo le metemos otro colorcito, ya sea como un beigecito, como un grisecito, no sé, ustedes díganme, es como que yo lo que pienso, pero ustedes díganme si están de acuerdo con lo que yo les estoy diciendo o a ustedes les gusta como está. ¿O qué color le meterían ustedes para que combinara un poquito más? Es algo que no contemplé desde un principio. Siento que el enfoque, tu mirada debe de ir siempre hacia un mismo lado. O sea, como que algo que llame la atención en tu casa, una pared que llame la atención, que es el centro de atención. Entonces siento que ya tenemos dos. Y pues por eso, me gustó mucho más el lambrín. También me gustan la imitación ladrillo, pero les digo que estoy pensando en bajarle un poquito el tono, cambiárselo, como les digo, a un beige o a un gris. Pero bueno, espero sus comentarios para que ustedes me digan qué opinan, qué les parece, si estoy loca, ya lo sabemos, pero bueno. También otra cosa que quería comentarles es que me han estado preguntando sobre la cocina. La verdad es que preferí mejor... A ver, espérense. Listo, chicas, Elisa ocupaba de su mamá. Pero les estaba diciendo que lo de la cocina, me han preguntado bastante. Tuvimos que cancelar el pedido porque ya había tardado muchísimo y como saben soy una persona bien pinche desesperada. Entonces estaba comentando con Rulas que si mejor nosotros lo hacemos. No sé ustedes qué opinan de esto, pero pues sí le digo que estos muebles pues llegan a ser de repente muy costosos y siento yo que sería mucho mejor que nosotros mismos lo hagamos para que les mostremos cómo se hace y ustedes se puedan dar una idea si ustedes se ocupan hacer un mueblecito. Ahorita a lo mejor no, pero más adelante siento que está mucho mejor porque aparte de que nos ahorramos un poquito, tanto ustedes como nosotros aprendemos. Pero sí, amigas, esto era lo que yo les quería contar, les quería comentar esto porque pues sí, ya me urge mi tarja, ya no puedo esperar más. En el lugar donde compramos las maderas del lambrín, ahí mismo venden la melamina que nosotros necesitamos para hacer el mueble. Entonces la vimos y está a un súper precio y pues nos parece mejor la idea de estar haciendo nosotros mismos el mueble. Pero ya habiéndolas puesto en contexto de todo lo que traigo en la cabeza, ahora sí vamos a continuar. Ahorita nada más espero que regrese Rulas porque el espejo que tenemos abajo de las escaleras ya no lo quiero ahí. Quiero estar cambiando todo. Como que siento que le iría muy bien a la parte de allá del comedor. Ahorita les enseño en qué pared. Entonces yo creo que lo vamos a estar pasando por allá. Me gusta mucho aquí donde está, pero la verdad es que ni siquiera lo ocupamos porque aquí queda el sillón. Y como el sillón está un poquito amplio, entonces pues nos tenemos que estar así como que doblando todos a la hora de querer vernos antes de salir a la calle. Y no me parece muy chido. Mejor, yo siento que el espejo quedaría mucho mejor allá donde lo queremos. Bueno, donde yo lo quiero, porque el Rulas ni siquiera me dice nada. Pero ahorita le voy a decir que me lo cambie para allá. Mientras tanto, las invito y los invito a que se suscriban si aún no lo hacen y que le piquen allá la campanita porque a veces YouTube no te avisa cuando yo subo video. Entonces nos ha pasado a nosotros, yo subo video y Rulas está suscrito al canal y ni siquiera le llega la notificación. Entonces esténse pendientes porque a veces como que se quita solito, no sé qué pasa. Pero bueno, denle like también al video si les está gustando y si no les gusta pues también denle, no les pasa nada. Pero bueno, amigas, vamos a continuar. Amigas, ya salí a tirar la basura, ya también llegó el Rulas, entonces ya voy a quitar el espejo para que de una vez me lo ponga allá donde les digo. ¿No fue para el de deseos? ¿O será...? No. ¿Por aquí? Ahora pon un peca. Inténtalo sacar con todo y el... No. Bueno, inténtalo sacar con todo y el Tania.
con todo y el taquete. A ver si sale. Pues, maltrataron mi pared. Pero Con fuerza. no me estés criticando. Déjate caer ahí, cuélgate. Sí puedo. Ya, mi amor, ya puedes salir. ¿Vas a tirar el ventilador, Elisa? Sí. Buena suerte con tu examen de piano mañana, chicos. ¿Sí? No. Se va a tener que hacer otro hoyo porque Rula se equivocó de hoyo. Era medio centímetro más para acá. Ándale. Pues ya quedó, amigas, ya nada más Rulas lo está limpiando y ahorita vamos a recoger todo lo que está acá en la mesa porque sí se refleja, entonces pues no se ve muy bonito, pero después, eso ya más al ratito, ahorita ya, por lo mientras ya quedó. La pared ya no le vamos a hacer nada porque, ¿por qué no le vamos a hacer nada? Porque, no sé. Se va a quedar así, ¿no? Como Los cubos que están allá, ven donde tenemos lo de las botellas que estaban abajo de este espejo, esos cubos yo creo que los vamos a guardar porque nos van a servir para el cuarto del Emiliano. Ahorita se me acaba de ocurrir. ¿Vas a dejar un brazo ahí? No. Ahorita se me acaba de ocurrir esa idea y sí, como les digo, esos cubos ahorita estuve pensando que me pueden servir para el cuarto del Emi, para lo que tenemos pensado hacerle. Entonces, no sé si ahorita se quiten y se guarden para lo que tenemos pensado hacer. Si no, ya se quitan otro día, pero lo más seguro es que sí. El problema va a ser dónde vamos a poner esas botellas, que ya no tienen tanto, hay unas que ya no tienen tanto porque casi no tomamos, pero bueno, ahorita vamos a hacer todo eso. Ay, creo que no va a caber la cobija. No ocupo. ¿Sí? Ay, sí, qué bueno. Ya le hace falta una limpiada, está bien sucia de acá adentro. De aquí. Oh, sí se pudo. Y llegó la hora de reciclar. Como vieron, estuvimos ocupando el agua de la lavadora, solamente le agregué tantito Fabuloso y un poquito de cloro para estar lavando el patio de aquí afuera, porque en la mañanita, justamente ese día, Rulas, cuando fue a dejar a Emi, encontró este tapete que vieron que puse en el piso, lo encontró volteado, al revés. Un gato se vino a echar y aparte de eso se orinó, porque cuando Rulas levantó ese tapete estaba escurriendo de pipí. Entonces pues me puse a lavar porque como saben yo soy alérgica a los gatos y como aquí anduvo el gato pues obviamente va a haber pelitos y si uno de esos pelitos tiene contacto conmigo, olvídense, se me cierran los ojos, no sé en qué me convierto y pues por eso mejor me puse a lavar aquí, amigas, porque aparte luego Elisa se me sale, anda jugando, se tira al piso y pues la verdad eso no es muy higiénico que digamos. Pero bueno, ahorita la lavada se la damos rápido, como tal, pues nada más ocupamos 2 cubetas de agua, una fue para aventarla en la parte de aquí adentro como vieron, y la otra la aventamos en la parte de afuera. También estuve moviendo las macetas para estar jalando el agua con el jalador. Y pues la verdad esta parte no estaba tan sucia porque hace poquito cuando hicimos lo de las macetas estuvimos lavando también, que casi el Rula se va a lavar medio condominio, pero sí, terminamos rápido, ya volví a acomodar las macetas cuando terminé de jalar el agua, el tapete ahí lo dejé que se escurriera muy bien, que le diera mucho sol y pues creo que hasta la fecha no lo hemos puesto, ahí sigue el tapete, pero preferible. Ya mejor lo que voy a hacer es que en el día vamos a colocar el tapete y ya cuando empiece a oscurecer lo voy a volver a poner ahí donde lo vieron en la rejita para evitar que los gatos estén echando ahí, porque ya le agarraron amor a ese tapete. Entonces, pues yo creo que va a ser la manera de que ya no vengan a visitarme tanto.
Y ya pasando a otra cosa, pensé que no me iba a dar tiempo de estar recogiendo la parte de acá de la sala, pero sí, amigas, me di mi tiempecito a pesar de que me eché un sueñito de 10 minutos para recargar energías. Ahorita lo que hice pues fue recoger el tianguis de Lisa, porque tiene unas figuras de foamy y a cada rato las está tirando ya. Ya nos dan dolor de cabeza esas figuras, porque a cada rato las tira, ya hasta se las escondimos. Ya después me pasé a quitar todas las cosas de los cuadros que están ahí, las botellas de alcohol, unas cosas que también no iban ahí, pero que siempre poníamos. También los estuve limpiando, a pesar de que los voy a quitar, los quise limpiar primero para no estarme llenando de polvo, porque tenía bastante tiempo que no los limpiaba, entonces pues ya habían acumulado tierrita. Y ahorita ya los estoy quitando, le estoy quitando primero las pijas porque estaban pijados. Fue muy fácil y bastante rápido. Ya después nada más me ayudé de mi rodilla, como que la levanté un poco para que ahí recargaran los mismos cubos y no se me fueran para abajo, porque este material de los cubos es de, parece madera, pero no, son de plástico, entonces es un plástico muy pesado, parece que no pesan, pero sí están pesaditos. Ya ahorita que lo quité, pues ya Rula se encargó de subirlo al cuarto de Emi para estarlo guardando allá. Como también se acumuló un poquito de tierra en la pared, le pasé la escoba y ya después le estoy pasando la escoba como que a toda esa parte para ya estar trapeando y poder colocar ya después el sillón. Amigas, y aprovechando de una vez, me fui por el martillo y por el desarmador y de una vez voy a estar retirando los taquetes que tenemos ahí en la pared. Igual nos pueden servir para otra cosa. Yo le hago así, le meto una pija y la meto así como que lo más que puedo. Ya después con con el martillo ya le jalo con la parte de atrás y también zafo el taquete de la pija. O sea, yo separo ambas cosas porque nos pueden volver a servir. Además, cuando volvemos a resanar esos hoyitos, si le dejamos el taquete puede que se haga como un chipote, un chichoncito ahí. Y si le quitamos el taquete, pues ya queda un poquito más limpio, un poquito más bonito. Pero bueno, ya dejando eso a un lado, ya nos pasamos a quitar estas cosas porque les digo que se secaron de voladísima. Y como ya había salido el cobertor que les dije que no iba a caber y sí cupo, pues ya Rulas me está ayudando a tenderlo porque lo tuvimos que colgar en 2 ganchos. Como está muy pesado y muy grandote, pues de esa forma nos cupo re bien y se secó de volada también. Después me puse a barrer las escaleras porque me quiero poner a trapear. Estas escaleras, como son abiertas, cada que uno sube va botando el polvo, va botando la tierra y no es nada agradable que ese polvo caiga encima de las personas que se sientan abajo de las escaleras o que caiga encima del sillón, porque pues si no, qué chiste tiene que lo estemos limpiando. Entonces por eso es que la vamos a trapear. Ahorita ya preparé el agua en el Fácil Mop. Ya está horrible, está bien feo. Ya está roto, se le zafa el segurito que tiene a cada rato, pero bueno, es lo que hay por el momento. Y bueno, ya editando el video veo que se me olvidó enseñarles la virgencita que coloqué en esa repisa. La tenía en la parte de arriba de la casa en mi cuarto, pero sentía que no lucía. Y esta virgencita está tan bonita que merece la pena que esté a la vista y siento que fue un buen lugar. A la plantita que había colocado ahí anteriormente no hay problema, puede encontrar otro lugar, pero la virgencita ahí se queda. Pues básicamente el sillón ya quedó allá, creo que se ve un poquito mejor porque ya no está tan amontonado con los cuadros y con el espejo, ya se ve más amplio ya se ve más amplia esa parte. Esa pared todavía la tenemos que resanar porque tiene algunos hoyitos. Estamos pensando si aplanarla o dejarla así, pero pues eso ya se va a ver más adelante porque no teníamos contemplado hacer eso el día de hoy, además de que tampoco tenemos material. Entonces pues por lo mientras los hoyitos ahí se van a quedar. Y cuando uno tiene hijos chiquitos nunca dejas de chambearle porque en lo que recogiste la sala ya te fueron a estropear el comedor y en lo que recoges el comedor ya te fueron a hacer su desmadre a la sala. Así siempre es. Elisa en todos lados tiene juguetes, pero pues rápido se recogen porque le tenemos solamente poquitos en la parte de afuera. Ya cuando sí queremos o tenemos ganas de recoger es cuando le sacamos todos. Por aquí le tuve que hacer un corte al video, amigas, porque Elisa se asomó y andaba enseñando la pechuga. La niña tenía mucho calor y andaba sin playera, entonces no la quise sacar de esta manera. Ya después me puse a trapear esta parte. Todavía me faltaba el comedor, pero eso se los voy a quedar debiendo para el siguiente día. Ahorita van a ver. Por lo mientras ya vieron que alguien por ahí me está moviendo el tripié. Así es Elisa de traviesa. Luego me pongo a grabar y ella se lleva el tripié a otro lado y yo me doy cuenta hasta después y tengo que casi volver a hacer las cosas. Ya después acomodé un poquito el sillón y me puse a recoger los juguetes ahora del otro lado. La plantita que tenía abajo de las escaleras la coloqué de este lado. Al día siguiente.
Perdón por darles el cortón así de rápido, amigas, pero me empezaron a doler horrible las piernas, la cadera, pero un dolor horrible, horrible, me hormigaban feo, feo. Ya después me di cuenta que es porque ya me va a llegar el achaque de cada mes de una mujer. Pero pues ni modo, me tengo que aguantar y tengo que terminar esta limpieza y este video también. Ya nada más me faltaba poquito, esta parte de acá. Estoy limpiando el comedor, que es la cosa más sencilla del mundo, lo más rapidito para poder colocar ahora sí las sillas. Quise comenzar primero con el comedor antes de las sillas, porque una vez ya armadas las vamos a empezar a subir al comedor para ponernos a trapear al final. Ahorita ya nada más lo que sigue es armarlas. Al plástico que tenían por debajo les tuve que hacer un nudo muy pequeño para que no se estuviera moviendo, porque es un plástico muy delgadito y muy latoso. Ya después le estoy colocando ahora sí la funda al respaldo. Creo que fue más fácil quitársela que ponérsela, pero tampoco es que me haya costado tanto trabajo. Realmente con la que batallé más fue con la última, pero bueno, ya estaba a nada de terminar. Ya después coloqué en la mesa el asiento y encima le puse la silla al revés, así como están viendo, para empezar a ponerle las pijas, y pues también fue de volada. Ya nada más Rulas me dijo que empujara un poquito el asiento hacia mí para que apretara muy bien y ya. Fue todo. Ya después con el resto de las sillas ya Rulas me empezó a ayudar para que entre los dos fuera más rápido. Y en lo que yo le ponía el respaldo a las sillas, Rulas les ponía el asiento y así nos llevábamos una a una. La verdad es que sí nos apuramos bastante, terminamos rápido para hacer otras cosas que teníamos pendientes. Ya también en la parte de afuera, como ven, Rulas estaba limpiando el cascarón de las sillas, o sea, el aluminio, porque también teníamos que darle una limpiada. Oigan, si ven relajo en la parte de afuera, una caja azul, varias cositas ahí atrás, es porque ya es su área de trabajo del Rulas, porque ya va a empezar a chambearle en algunas cosas, entonces pues le tuvimos que hacer un huequito a su herramienta. De hecho, amigochas, anda bien emocionado. Yo le dije que abriera su página donde pueda ofrecer sus productos y pues yo creo que sí le vamos a hacer así. Así que próximamente me van a ver de su chalana ayudándole. Así que ya saben, amigas, este hombre se me especializa en la madera. Y pues si necesitan algún producto, algún mueblecito, alguna cosa que traigan en mente, no duden en mandarme mensajito y yo le digo al Rulas en lo que él se decide en abrir esa página que tanto le digo. Tiene potencial, amigas, así que hay que explotarlo un poquito. Pero bueno, ya después vamos a sacar estos palos que habíamos metido porque un día antes había chispeado un poquito y como los teníamos afuera no queríamos que se nos echara a perder esta madera. Oigan, amigas, les cuento que mi tía, la hermana de mi mamá y mi abuelita le estuvieron regalando a Elisita ese pizarrón que ustedes vieron ahí. Está bien grandote y bien bonito, pero no se crean, ni por eso deja de rayar mis paredes. A ella le gusta rayar todo lo ve como un lienzo, pero bueno, ya tiene ese regalito. Muchas gracias a mi abuelita y a mi tía también. Y ahorita por último, amigas, estamos colocando la jerga para no estar metiendo el polvito que está generando Rulas al estar trabajando. Ya por último voy a estar bajando las sillas para pues ya dejar todo listo, ya que se vea bien bonito desde ahorita. Nos va a durar bien poquito, pero pues lo poquito que dure lo vamos a disfrutar. Ya también voy a limpiar las lámparas, ya que están en la parte de abajo. ¿Se acuerdan que antes las teníamos muy arriba? Pues me costaba trabajo limpiarlas y por eso me aventé yo creo que varios meses sin limpiarlas, pero bueno, ya todo quedó limpiecito como lo vieron. Hasta aquí llegó el video de hoy, amigas. Espero que les haya gustado mucho, cuídense mucho y gracias por llegar hasta aquí nuevamente. Bye bye.